Nyamusi omanyete ng'a nchete ritoke ria omwana ndiatigara. Ndiatigara inche twende rende ngobekere eke igo, lakini oinyore na eria omwana, twende aye ngobekere, inche twende ngobekere. Sawa. Gose naende gwatenena gose Ekero ase nyomba gwatinde. tochake kwoga omwana abokere ende. Oh by the way, ebango baba. Mbuya more. Mbuya. Wa. Ninki ninki aye ning'o gose? Mama ngorigi inche mosike omwabo Nyabeta. Nokwamorora? Kai. Baba nokwamorora? Kwebire buna kwandamete, ki more na mama omino, bono iga gwachire iga iga korigia nyoko. Excuse me. Renta omoiseke onge omoakande. Moiseke ki? Do you know me? Ng'otokeire Mi erieta sijui riane. kizungu timaeti gesonga aye soka buna gwacha. Excuse me, nomanyete nomanyete ase moiseke ominto are Omanyete kwanza? ta- Tonguna. Ninki? Mokani mungumo, omanyete omwana otarochi nere nabereka iga iga, nyabete akong'aka mwana aka nanya gosingisia gakorera gakorera Wewe. kobiaka takondaga. Gose inki gose moko Ng'akoroka omwana, akandera isiko ki? Aka nakamwana ka moiso onde Karua. ndache kakang'ite gaki. Yaya nyancha amatene naga iga Tari na iga iga omosike oyo nari Sawa, kare na sawa. ng'ina egasi yaye nokondama. Ah ah, yaya, mm tiga. Otete Korwa- Yaya, Otete kondwania. Kai moiseke ominto are kwanza kwabire. Moiseke omino amoberegete. Moiseke ominto are. Moiseke omino naboria amoberegete. Moiseke ominto. Inki bono mokorwanera? Omanyete ngomoaka Inki ande. mokorwana ngo inki mokorwanera? Moiseke nere omanyete ase moiseke ominto are. Nabo igo nyancha Timaeti omoiseke omwabo mpaka twagete oroboti mpaka nintebeti ng'ina bono nimanye ase omoiseke omwabo ande naende nchake goaka Bono oroboti. aye ekero ogocha korwaneria oyonde mwabo, inki okora inche? Mobori mobori. Lakini ngokwa omoyo iga ingogotebia, egento ekiya egekweonia, na egento ekebe kietari. Bono buna aye mogaka, amasabo ago are onyore egento ekiya, na Nyasaye tari mong'iti. Nyasaye ngokwa are omoiseke omuya, obwate etabi oranche, moranyare koba mogotebererania nere ase obogima obo. Motari gosumbuana nere. Naende kane oche onyore bakontebia nyabeta, ong'isaranse iga buna toisaransete iga ontebie nekemanyererio gwantebetie. Getakoba bo rende. Aye igo nari ngoete hope ng'a noche ontebie, mark yaye rituko ria rero. Gaki tiga Nyasaye aigwe ekerero kiane bono. Onye oyo noro omorembe toratware omochie oyo, na yare koba ng'a onye yare koba ng'a aba abakungu baito nabo bararete omogoko ase omochie oyo, tiga Nyasaye akore ogwancha kwaye. Mogaka, nkwang'ere ase estory, buna gese omosomi one akwete, aywo mweteire. Bono naende tinteti aywo abanyore, onye kinda I promise, kane oche ontebie, ontebie Nyabeta kwagerire naintwe ominto yarorokanire. Yaani bono ekwamenta obotambe gochia igoro ng'aki ogatambete iga rero. Inche nagongete omanyete. Naende goika omanye ng'a inche bono iga, aiga akonde egetunu igoro aye okaba korwa inse Obe. naende buna ande obotambe. Kanga naye kwaronga ande onga gose Igo ntoche oko ang'e. igo okorigereria gochia omote ekero ore omonto Okorigereria. oko okorigereria amapera. Gaki naye. Eh bono naki naki ase ase kwaenda kwairanire ndoche. Ee nairanire. Lakini gwachire bwango. Ee. Iga nkwamosangia? Yaya, tindamorora ande. Kemunto? Kemunto tindamorora ande, eh. Omwana oria rindi riria namotebetie marogoba buya tokagamba buya nkara ng'a ntwaigwana buya igaa, nataka rende bono mambia inde tokwane naende buya iga erinde torore arete omwana oria. Bono naki naki omochokoro oria one, bono ng'aki akora naende, nkai achia gose? Aye nkwamorora nkwamorora ekero kwaboka? Baminto amang'ana a kemunto namange, kemunto tari koigwa. Bono oroche namotebirie boire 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 ng'a reta omwana, gose eki naki kiamominche korwa iga iga ominchoka ogenda, tatageti bono totianane maiso, inche naye nere, tatageti. Namotebia boire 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 boire, omwana agende achie kogenda esukuru, tatageti. Otakobwata omobwatokane naye. Yes. Nare. Aye nomonyore saii, ochiete esukuru gose ndire. Inche togosoma nere, nakaga bono tarenda sukuru nacha korora gose ochire esukuru. Igo ore komoakera esimi omobori gose. Yaya ng'anchete gocha, tancheti koimokia esimi. Taiyo, nagende esukuru. Oo sawa inche nere nacha korigia. Ratiga amo. Naki ore naro akaiga, nonya tora torakwana rieta, tora ngomaete. Naki okorokwa? Inche nkorokwa Mong'ina. Mong'ina. Korwa ime. Nyabisasa. Lakini togosoma na Bonareri, saii tomenyete ang'e iga iga ntomenyeti are mono. Oo. Aria buya bono. Omonyore esukuru, onyore esukuru. Gotioka amabere ache kondama. Ng'akoroka omwana. Gotioka amabere gwateba. Omanyete nkobwata nde. Kara kirango, bono ninche nda. Gotioka amabere. Kira, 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 ninche nda, ninche ngokwana. Tiga kwanza nakoboria, ng'aki okoroka oyo? Tiga ng'anche ntebe egekaseni. Ecousin my feet aita ecousin yane ansigete, ansigete. Kira bono, kira, kira. Tiga ayeyeye, tiga gokiria esukari, tiga gokinia esukari, ngotware ore pressure nsa iga naende timbwati ase nkoe. Kamati kwaye gosuka iga. Yaya, mm ninche nda. Noigwete? Mama ominto ngorigie. Mama kwanza niigwete noare iga iga. Kara kirango, baba, teri buya gocha gocha komwa abande, mochake eriogi. Iga egeka ngegwacha ng'ora, obori mama omino. Aye kwarora tari ng'ora nacha ng'ochaka, ng'ochaka. Yaya bono omonsi emore igoro, kera omonto are igoro, bono ng'aki motete tosolve egento eke? Saii kange ekwaboria ong'ora, ng'ai mama omino are. Naende, aa kware komobwata esegi iga iga omanyete nyone inche mpaka nare gocha gokobwata esegi. Ayio. Iga iga minto bono. Etogokobwata naende gento nkeiyo torakorere. Atebe okobwata. Eh, bono gose eminto gwacha. Kwanza oyo bieka inche bieka nko. Minto gwacha bono, egento ekiya, mobori ng'ai mama omwabo, mama omino ase are. Kwanza aye ning'o bono? Inche nkamati ya Nyanchama. Oh, nkamati oyo. Inche mokara temo by your information. Sawa mokara temo bono. Mbuya mono. Bono Nyanchama, egento kware gokora ekiya, tobase koeira igoro aye. Kwanza inche omanyete omwana obokire. Oyio okorera nyomba. Eh, bono igo bono, ng'ende inche nyomba nyakorora omwana. Mbekere ritoke ria omwana nache. Sawa, ngocha ande igo chinsa, lakini egento ekemo, segi ere omobase kobwata, nabatebia. Nago nini ntori korwana. Sawa sawa. Inche amo nagokwana gose tingokwaneti. Nomanyete lakini nki kiare kiandeta iga iga, nomanyete tata iga atosereti ntobwati nonya ase tokoba tonyabwete emechie na mama, nonya mama oito timanyeti kwanza ngai are. Nonya koberoroka igo ngai nkomanya moiseke ominto are kwanza ninde namomanyete ase are tonya kominyokia igoro yago. Alafu kingocha mino akonya gotuma gochia igoro. Tari aye gwachaka? Naye gwachaka, nainwe nkebanyore moigwe buna abande tokoigwa. Inche nkai mama are nkwane nere nduga iga. Naende omochie mino. Nontebi igo. Noarenge otebe mino agochia. Minto agochia na gochia inde toserwe na tata. Tokobwati para kwani chinchera ninde ngachia okoenda mino. Mino atebe agochia arosie tata omino obe o cool down. Mino agenda. Nigo bono ogontebia igo ng'ende? Ee. Mino agenda tokorangeria nonye nkamanyete yaani omobori buna atote kere mambia noare nka, obwate osoka oteba, mino agochia. Naende rituko rinde oche minto aye na eriogi naende oture omwana, nario oramanye, okoigwa bosa, togachete nya anyabete oyo gaki ere. Abaare nabo bitutu kagokwana amabera, surely onye nintwe kuna ngonga itochakire. Lakini onye ninche gose mokeire ominto osirete ng'ende mwao bitutu, nankorere iga lakini mpaka amosabe amabera. Tinkoreti buya are, ekiagera ribu nabo ribe pi pi, na tata omwabo noria. Uncle yane ere gaki, tiga Nyasae amokonye. Tiga ng'ende ritoke alafu tokwane ayande. Nyareta.